Yo, kue ang. Rene buka kah? Dak Topik di Madiun. Ah, baik dak kandak rumah. Tak datang selero sikit. Aduh. Ko. Ih, nyinyul ada aja. Iya. Iko nyo buka kamari ya. Abih dak dang ah. Dua. Wah, nambek dia. Sayang, tak dia dah. Hak satu lo ya? Ya. Hak satu ada. Ya, tu jangan tinggal lah. Kunyuan bukan? Tonton lagi nggak, Cik? Ah, merek anjang, Mak. Itu, Mak, lah ilang, Mak, lah kabeh kabuih. Lagi merek ni, Mak. Ko dak suo, bangkai payah nyari. Facebook amo, Mak. Mak. Taranjung, Mak. Wis. Inakan awak lah, Mak. Weh, jan, Mak, larian, Mak, ko. Ngamak karajo deh kah. Habih dak, Mak. Yalah. Tukak lah kini nyo lah. Lantak dah niang lah. Lah, lupa tu. Wah, bisa, Kin! Dah, dah, dah! Sasau, Kin, sasau! Ayo, Dam, taruih surang, Kin! Taruih, taruih! Tukua ciek lai, Wak. Wah, bisa kigon! Ah, keh, keh, keh. Ha, mari, mari. Alah lo. Nak mancakak-cakak yo, gin. Tawik tu lo, yo. Taburik, taburik.